Gai ini phai to do cherai map su tong ko yam to saimia sung tesa phai binai gai ko cherai khorok tam blena gai beba korjana nong ro tam nok ro jeno khami tong le mani atona atona gai abno mo masa atona le atona se abno sung ri kutung dok to mam liya sung tesa phai binai ini cherai khorok su to gai borok khorok tong sung abro sasu ini tini ai no je te mane pacha tabok jungjala tong tong ba kisa misa subai regra nai ne sate phelamani ngai tesa phai binai sung abro gai tak to sung saima ga cherai khorok su tong gai bongni ri sung rok ri kutung rok tama sing jora ri kutung kre khai busu jungjal busu kasangma sung siwo abro sung tesa phai binai abro gai bong bata sung ri kutung rok subai be khani ta gai bu kata pa je jara do tama inde khosa khung nei aji mani ram go thare tina ja khamka ar pore mai bo bosta thaini khamka asta bosta ti sa tane buni jaga bagi khaye kai te khol khole sa bo kisa kisa su kamla khaye ni tan man bo a bo tong kham thame ka abun pore kai nong ni thar basano bo baksa marulia baling rok je ani thar basan mai tu hoite kare hote jatong ka kham kham te ar pore khai su manirika lai na hin nai le thok pang kare phai bla jatong khorma kai ka kham kham no oste khai su rika lai khata bisingono sungkini ro bati modan first number ward anda tuasi ba develop ni tin khosa tapo ni thanai khoro bini no khamui thanga binu khungbo agin hutun no bosoria je misa amu thong ro khaloi amti ro khai sai thong mane amu bisingo tabo no ho khamui thanga nge bo tebo jungjolok lai thongwa ngai sungtini tipran mo thani ngoi sumgo ni jibu sugya sung gomenia sung kaisa mo thase sung mo thani bising thana sung bong no kha khamui bong ni man nugoi sungtini phai bong no mairum kisa kombol te hati ro khaisuai thi ngai moti jora kasama jora amte hai jora se pura no ho khamthaga ngai ta boro busu jungjalo tong ngai anga bono koinam sungai haste ni tabu sudo government ya NGO rok je tongnai rok kha kaham rok bong no jodi phai bong no suba phema khai dere belai ke chau hisi abono ang maya ganang kha kaham sin haste ni jotto borong no koinai mo hai borong no jodi no suba khai nor bosaje sajak khasama mane suba ma tongai se sung khasama mane suba no koi gile sung khasama mane ngai sung jibar mo thani ngai to sung ba sugya sugyan bising bana jono khose khongi rang khanglai tin tong mai rum kisa ri kutung ngete mo sung